Oo. Ya, ini nih bos. Bisa. Ini hanya supir bajingan saja yang bisa lewat sini ini.
Paguro. Yang lagi nonton kalau bawa mobil ke belum bisa berarti susah untuk lewat ini jalur ini. Motor saja setengah mati, apalagi oto. Slow Bapak. Saya coba live ini. Iya, iya. Jalan dulu. Iya. Dia Bapak. Iya, dia pas-pas. Iya. Ini yang orang bilang hot mic dengan hot map. Beda hot mic dengan hot map ini. Ini pas perbatasan antara Amnuban yang Molo yang ini nih. Kalau yang belum lihat berarti ini batasnya ini. Itu bagian sana itu daerah Molo itu. Ya ini pas tuh batas Molo dengan Amnuban ini. Kita live sampai di sini saja. Ini tuh batas.